Gichemba, Gichems. Makori. Naki ng'aki osirete iga ekia baba? Mbuyande. Gaki omwana oyo, ngochi nakorora iga omanyete naigwe buya sana. Hai, Eh, walai. Naende kwamesire. Obe gaki. Kwamesire nki eke okare koria? Ah, tari kende nkori gose na endagera ya kawaida. Endagera ya kawaida yakorosire buya iga? Ayayaya, by the way ekenyoro eke ekegima omanyete ekero ngokorora inche yaani actually top ranking. Omwana naye, obwate amasikani, omwana bwesigete, ogoseka buya, omanyete kweboyia, oreng'anaine, omanyete abanto mbare batareng'anaine. Bono naende nchindora naki etabia yao nenge togocha kobwekana babonyancha amo chisira eywo, kwinia abanto bosa bakonya kobeka ebi, konya kobeka obonto bwa egetaa, konya kobeka ebi chitabia gete chimbe sana. Ng'aki oenderete bono? Mbuyande. Ng'aki oroche obogima obo? Obogima, obogima nabo botire igo tu yaani, mbori bokong'u mbori bwororo. Ngakorigia rituko gete narete ngospoire sana. Achi gaki. Ngokorera interview Nkwandigete? aah Inki ngote otanyorerete ngosigete bono? ngosigete nabo bono ngogete sana ekero ora. Inki otanyorerete ekero Timaeti kwandigete? okorora ng'a konya gwasokire aba. Oo, Lakini gwachete mpaka ka nakorigia gose naki eh naigete kwandigete? mpaka ka nkanyora toiyo ngateba gwasokire gose ngochia ii gose nyanchama, nyanchama oria mokonya koba nere aragosarie. Yaya nyanchama na omosani Chiri one. chiri ne chimbu chimbe, omochie oria, omochie oria tori muya. Naende bono baria na abanto omanyete baruete chitaoni mbacha gotosaria omwana tobwate, naye omwana tobwate ekenyoro eke. Oo, lakini rende Eh? buna ogoteba mbu chiaye tari mbe mono. Riria ere omosani oyo. Aya tari Bono buna okomotetea. omosani one. Aya tiga Lakini amang'ana aba ayio. sawa rende kwanyorire nkwandigia kwanyorire. Nakorigia naende by the way James eh, ntaete esiri ngokoibera. Oo, ensiri ki eyio? Bangete akanyangi. Ah! Bangete enyangi. Eh. Kai, achi gaki. Ekero Nyasaye kaigoire chinchera inche ning'o? Eh. Inche ning'o nche gokana? Oo, Eh? otigete tokore enyangi naye. Narigirie orobaru. Kwarinyorire. Aye naki kwarenge kondigeria? Bono ngokorigeria, Eh. tiga nkoerese ng'ora. Oh. Mata aye ningwanchete Gichon. Achiga, Ngosigete aye buna esuti ya egetondo, ngosigete mono bono ere iga mm, eh, omwana oria bosibori nomomaete? Nomomaete? Bosibori? Bosibori iga omwabo Pablo, nomomaete buya mono? Oh. Mwana omwana oyo okore esukuru moiso onde. Nere ntagete Acha tomacherie enyangi. Yaya igwa aye ngotebie omwana oria nere nachorire. Naki bono ogochaka gochora akamwana karia gakore esukuru moiso onde. Akamwana aka gakore esukuru moiso onde. Yaya togokwana igo. Akamwana aka katararusia nonya amabiri iga. Yaya oyo nomorokia one Omanyete ogokwanera makori iga. isike buna ore Yaya esike. noto Isike buna ore notogosikana esike. igwa kwaigwa ki Akamwana aka gasinini nonya goisibi nkamanyete. Mwana oria na Omosacha omosafi, buna oyo iga, yaani omosacha buna aye ore iga. Aya, Omosacha actually, buna egento aye nacha iga. kogotebia, ntosikaine gichemsa aye tiga ngotebie, naki nataka, noroche, omanyete no advice yao inche ninyesigete by the way, By the naki way, nachera nagotebia sawa. naki, enyangi embangete, oche ochiche gaki otomachere. Ase ogwancha kwao, tokorua bosa, naye nabo orachiche igo onyore oria mokomachi nere kwagwereire, omanyete ntagete nonya onya kobera nka mono eh, ase oria okobera nka emiaka ngonya gosuka ere, naki naroche tiga ntaborie oria bado, ataraika gosariwa na ense nkore ki? Mobuche chinche bweka ng'ora ng'ora. Bono naki oroche amang'ana aya? Mh, tokogechiwa ki ababa? Eh. Oche ochiche gaki omache rinyangi aria, na inche nario nkoigwa buya, tomiere iga tokore oboamo, na intwe tobange torore naye naki oko naki okonyora omo partner, gose ng'aki gose toraba ready? Sawa. Tokogechigwa kwara ase omweri. Alafu omanyete tiga nagotebie iga. Ntebi. Akamwana aka nagake sana. Agake. Tori naki ogochaka konyoma akamwana karia. Akamwana karia kwanza naende naigwa nga ngotara gose gwateba nyanchama nabwate etabia ebe. Ee. Nyanchama nere siku hizi omosani oye. Omwana oria gwateba nkoigwa ore chiadvice chiane gose, omwana oria na omobe, omwana oria momura omwabo omoigeiri chinyasore, omwana oria ebinyoro omaiga noagwete Kwebire aye, kwebire. Yaya, gose mbosibori gwateba, Mbosibori omwabo Pablo. Ee, omwana oria tabwati tabia. Aye kwarenge okwache gwateba inche ntosikaine naye, na inche ningosigete makori. Makori omanyete twarure aye, aria naye, ningosigete omosacha buna aye iga, Tong'a kong'a stress Yaya tiga gaki. ngoteke mere gose gwateba Tong'a advice kong'a yane stress, nkoigure. eh. Omwana oria gaki etabi tabwati, noche eria eria agochia gokora amatemo, eri naigwe narusia chinda ibere. Yaya. Gosibori nagotebia. Ayio namang'ana, Bono, ng'ai ng'o ng'okwana amang'ana aye? Gose tiga ngotebie Ng'o inche oyakwana, ng'o oyakwana? Aye enyangi yago ninche ng'iche, lakini rende eki naye inche nakoibeire esi esiri mapema oria tari mwana oria tari mokungu orabeke nyomba, tameti gokora gasi tama tarang'ainia. Bono Yaani, nagotigane, nakumiri, ekero. enyangi ero ninche ng'iche lakini motikana. Bono ogotaete ntware ebirengererio? Yaya tinagotebia omotige. Otaete ntware ebirengererio? Omotige. Mwana oria. Igo nagotebia tinagotebia omotige lakini rende omanyete mbuya nagotebia mapema aye na omosani one twarure na tingorora gogosoa engoro ime ngotige. Omwana oria tabwati tabi. Inche naragotebirie igo lakini enyangi ere, enyangi ninche ng'iche endiriri ekare. Gaki gaki. Akarantebia enyangi endiriri ekare. Kwang'eire ebirengererio by the way. Amang'ana aya Nagotebi igo kwantebirie, gose amang'ana aya gwateba inche gwantebirie, ogo. kwang'eire ebirengererio. Lakini rende bono, inche nomosacha. Aye nomosacha. Inche nomosacha. Bono neba buna erabe, amang'ana aya nkoyakora buna ebwenerete. Mwana oria tiga aye, nye nye onde bwensi oikire gochiesa oo, lakini inche ng'amineti ng'aki amang'ana ya abanto nabange. Bono enyangi eye tiga inche nyerike, tingo tinkoyetiga aro. Ase agwo nimwanchete, eh, inche nyerike, nerikire already actually, inche nkoe ecard tomanye ndireri, ochwe ebango ochiche omachere. Naye okoba aria motwe, naende ongaiderie abana bande, ebe engiya, naye ekero naria ogokora eyao nkore ki? Mbe best man ase agwo inche natang'anire. Amaya ngogosabera ekiya baba, naye gose norwe seino, gose bono. Bono bosibori ere oroche namorusirie obosooku, naye nkorusigwa ore obosooku bono, naye oche okore ki? Oche orusie. Lakini mang'ana aya mogochia mwanya gokwana kwana ng'a monto gete nakore eke nakore eke mwatiga. Bono omanyete mogonsaria nonye inche erieta, tokwana igo omosani one ntosikaine, kwang'igwa, gose bono eh, bono naye nkorora tore, ntoche tokwane amang'ana aywo, ontebie naki togokora, ere noo tore amo, namba yane toratuguta, togotwara ebirengererio, togotwara ebirengererio ningo ninkwanchete. Mono sana. Aya, obakwane bono, Chaki nchitabi chia Nancy oche otige, oria nomwana omobe, naende onye bagare gotana bosio ninche morige, mokanie airane ase obe ase arenge. Kwaigure? Mbuya mono, noo tore amo bono. Aya. Bono kera omosacha nabo achiire igo, omogama koria narenge nachiete korigereria nkarora nkarora omosacha. Inche ng'ende komacha enyangi. Sasa Chantel, Poa. uko poa? Umekuja kufanya nini tena? Hutaki nikuongeleshe? Vyombo ni chafu tena, unataka niende nioshe? Si ni chafu lakini leo sijakujia eh. Umekuja nini? Eh, niko na mazuri. Babako ametuma school fees. Hata huwezi furahi. Nimefurahi. Eh, ametuma school fees lakini ya nini ya mwaka mzima. But nataka tuchape deal na wewe. Utakubali? Unataka kufanya nini na school fees yangu? Si kufanyia kitu, si tunalipa ni vile kuna kitu kidogo nadai Na kujua nikwambie. wewe na pesa mko hivi. Chantel. Unataka kunikulia fees yangu, nitakusema kwa baba yangu. Acha hayo Chantel, unajua hatuwezi kosa kuelewana. Sema basi hiyo deal yako. Nataka nikwambie, si unaelewa hii maisha tuko sasa. Hatuna pesa, penye tumefikia hatuna. I thought babako atatuma na extra juu unakulanga. Si unajua unakulanga kwa hii nyumba. But hakutuma extra, ametuma tu strictly, ametuma hiyo fee ya mwaka mmoja. Mwaka mzima, imagine hiyo ni nyingi. Sasa unataka kufanyia nini fees yangu? Haya, nataka tufanye hivi. Nataka tutoe pesa kidogo kwa hiyo school fees, alafu tutumie kwa nyumba. I'll pay, nikulipie nusu, uende shule alafu utarudi. Uki ukikaakaa alafu nitaleta school fees ingine niongeze. Uko sure utarudisha hiyo pesa? I think atatuma zingine, akituma nitaongezea. Siwezi kosa kuleta. Elewa, hatuna kitu ya kukula kwa hii nyumba Sasa Chantel. si hata ni vizuri umegundua tuna pesa. Yeah, hatuna kabisa. Najua unafaa kwenda na pocket money. Siwezi kulipia fee peke yake na usiende na pocket money. Si hata wewe unajua hivyo. Eh, najua. Eh, sasa nataka nikulipie school fees kidogo, alafu zingine nikupe pocket money kufanya shopping mzuri this time. Alafu hiyo do ingine tubaki tukitumia na Pablo. Then nitakuleta ingine shule. Si ni Sasa sawa? kama unataka tumake a deal pia mimi kuna kitu lazima unifanyie. Gani hiyo? Siwezi kosa kufanya. Wewe niambie. Utakuwa unakubali nifanye kitu yenye nataka. Kitu kama gani? Sema tu. Unikubalie. Nitakubali hata saa hii. Siwezi Nikitaka kataa. kutoka nje niende kwa marafiki zangu. Niende. Nikitaka kuvaa nguo yoyote unikubalie nivae. Bora na obviously unajua navaanga nguo ni, ni decent. Eh, lakini lazima uvae za nini za heshima. Eh, si lazima. Najua hivyo lakini sasa hii ni deal tuna make. So unataka Utakun- kuvaa nini? Unataka kutembea uchi? Ah, siwezi tembea uchi. Sawa, mi sina shida, lakini sina shida but Kama utanikubalia hiyo hiyo deal iko sawa. nikikubali tu uvae kenye unataka. Eh, ukinikubalia hiyo, ukinikubalia niende kwa marafiki zangu. Mi siendangi hata ku nikitoka nje naenda kwa marafiki zangu wenye tunasoma pamoja. Tunaenda kusoma huko pamoja ama tuna watch movie ama tuna tunafanya tu vitu pamoja na si vitu mbaya. Wewe unakatanga nitoke. Ewa numa ito uchi kwarakora ebibe rero gwachakire na ebibe okuitetea mapema. Anyway, mi sina shida, siwezi kataa. Lakini si bora unarudi mapema. Najua marafiki lazima watembelee. But unarudi mapema, si zile zenye unaenda unakaa. Unakaa hadi naogopa kwani mtoto ameenda akaumizwa. Ameenda wapi? Eh? Hata nikuulize unataka hiyo pesa ama hutaki? Pesa si ndio hiyo nimekuja kukuomba. Sasa nitakulipia kidogo so that Sasa tutumie hizo zingine. sasa basi hiyo deal basi iko sawa, utakuwa unanikubalia. Mi sina Tuko sawa shida, na wewe hiyo deal. unaweza enda utembelee marafiki ufanye nini, lakini bora urudi mapema na ujiheshimu. Unajua vijana wa pikipiki siku hizi wanatumia wasichana vibaya, ndio maana unapata mi naogopa, nasema Chantel ata watu watamwharibu marafiki. Unajua si wote pia wazuri, Najua. si utajiheshimu. Utajiheshimu lazima. Sina shida, wewe ni utaamua ufanye kenye utafanya Sawa, sasa mimi nilikuwa nataka nitoke kuna leo. Eh, kuna huyu si unajua huyo rafiki yangu mwenye ana anafanya kazi kwa movie shop ameniambia kuna movie zimetoka sasa mimi nataka niende nizilete nio nione na yeye huko hivi. Siwezi leta hapa hivi. Wewe kuona kuona na wewe movie Nataka kwenda kuona movie. Si utaleta tu tuone kwa hii nyumba. Ah, sasa kuona na wewe movie hapo hapana, hapo ni ngori. Huwezi huwezi ona na mimi. Wewe mimi niende na Sawa, vile wewe movie. unataka wewe ende ukaone lakini urudi mapema. Sawa, ndarudi mapema. Haya. Na uchunge marafiki pia. Sawa. Haya.